Halo guys, kali ini kita akan menguji kemampuan Husky dalam hal meloloskan diri. Di sini kita sudah memiliki penjara dari gelas plastik. Nah, apakah Husky bisa meloloskan diri dari penjara ini? Oke, kita langsung saja melihat cara Husky meloloskan diri. Oke, itu terlalu gampang bagi Husky. Mari kita buat lebih sulit. Nah, jika penjaranya setinggi ini, bagaimana Husky melewatinya? 終わりだ。